Паддзахадон киноконцертон зал Чермен-ы уагъд ӕрцыд ирон зарӕггӕнӕг Пӕрӕстаты Георгийы концерт Цхинвал ды дӕ мӕ зӕрдӕ. Пӕрӕстаты Георгий аивадӕн табугӕнджытӕн фадат уыд куыд сӕ уарзон зарджытӕм, афтӕ ма йӕ ног композицитӕм байхъусын дӕр. Чызгайтӕ хӕсты куы фӕдӕ, амондджын нӕ базонгӕ уыди. Комы къулы рахсонады зӕрдӕ, рухс фӕдисӕй цардамон зынди. Рухсыхтӕ ардимарӕй сӕрыстырӕй лӕууӕд, Сӕны марширон дзыллӕ чындзӕхсӕвтӕ кӕны. Концерты ма хайад райстой зынгӕ зарӕггӕнджытӕ Евгений Воложанин, Гуцаты Нудар, Икъаты Ибрагим, Роман Джихаев, Харебаты Гиви ӕмӕ ӕндӕртӕ. Сценӕмӕкӕсджыты бирӕ рӕстӕг ӕнӕлӕугӕ къухӕмдзӕгъдӕй бӕрӕг уыд, концерт сӕ зӕрдӕмӕ кӕй фӕцыдис, уый. Зӕгъ-ма, цы кӕны сауӕрфыг? Кӕдӕм мӕ лидзыс тӕргай? Дӕ уарзт мӕ уарзт у мӕ сагъӕс. Уарзгӕ дӕ кӕнын уӕлдай. Социты Фатимӕ, Хъоцыты Александр, Коцты Рауль, информаци рауагъд абон.